Czy marzysz o możliwości tworzenia innowacyjnych projektów i aplikacji, które wykorzystają potencjał sztucznej inteligencji. Ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam Cię do fascynującej podróży przez świat programowania z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, gdzie poznasz nowoczesne narzędzia i techniki, które umożliwią Ci tworzenie zaawansowanych projektów. Nasza podróż rozpocznie się od zapoznania się z GitHub Copilot narzędziem. Które pomoże Ci w generowaniu efektywnego kodu. Dzięki Copilotowi będziesz mógł skupić się na rozwoju swojego projektu, podczas gdy sztuczna inteligencja będzie ci wspomagać na każdym etapie procesu programowania. Następnie przeniesiemy się do fascynującego świata. Tworzenie w Enzym 5, wykorzystamy narzędzie. Takie jak ChatGPT, do tworzenia zaawansowanej logiki i interakcji w grach. Nauczysz się jak personalizować zachowanie postaci i tworzyć dynamiczne mechaniki, które wciągną graczy w świat twojej gry. Nie zapomnijmy również o grafice. W trakcie kursu dowiesz się jak używać narzędzia ReCraft do generowania grafiki za pomocą sztucznej inteligencji. To idealne rozwiązanie dla programistów, którzy potrzebują grafik do swoich projektów. Przejdziemy również przez proces klonowania głosów za pomocą narzędzia i Level a następnie zaimplementujemy towany engine, co pozwoli Ci na nadanie jeszcze większej interaktywności w swoich projektach. Dzięki tej umiejętności będziesz mógł tworzyć aplikacje, które reagują na mowę użytkownika w fascynujący sposób. Na zakończenie kursu zajmiemy się również tworzeniem stron internetowych z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Poznasz techniki automatycznego generowania treści, personalizacji, interfejsów. Oraz tworzenia responsywnych witryn, które będą dostosowywać się do preferencji użytkowników. Nie potrzebujesz wcześniejszego doświadczenia w dziedzinie sztucznej inteligencji. Jest on dostosowany dla osób początkujących, a ta ścieżka na pewno pozwoli Ci osiągnąć sukces. Razem odkryjemy potencjał sztucznej inteligencji i zaczniemy tworzyć niezwykłe projekty.